Rasul hamba padamkan gerhana cahaya bulan. Bulan adalah berjalan disayang sululah denai padamkan. Oh laden padamkan biarlah denai baputi tulang baputi mata kali panah. Allahu Rabbi, Rabbi, ya Rabbi, Allahu Rabbi, bantuan kita Nabi Muhammad, penghulu kita, hai sahabat itulah saudara, wassalamualaikum, madaklah sungguh. Oi, dengarkan alasan di Al-Quran yang jujur di surah Al-Araf ayat 3. Wa idza faqahu mendengar khairun kan Nabi Musa berkata Firaun, wahai Musa, anda permaklum sebenarnya kami nak berkaum-kaum tinggi dari engkau tua bertimbul nama pangkat tinggi katalah biasa susun itulah kata Firaun anak dekat Nabi Musa merajakkan pangkat dan sombong dah tujuh suara nak gagal wujud cengeng ala paling-paling Firaun lah jatuh orang sikapi parentala turun dari Jibril ke Nabi Musa supaya manusia Firaun di negeri Mesir membawa Firaun berperang di lautan merah. Firaun cahaya 10 Muharram surah di lautan merah. Firaun meninggal sampai aja dia mengajar Musa utang berbahaya jangan menyasar menyimpan busuk apabila poka pinta kan bau juwo penyimpan ko tangga khusus ke kita ketukang pitua umum ke kita ketukang silawat kita bersilawat di mana-mana tampil kaji dibuka alasan indah oh tanah gadang lawa jelah naci andai naci galak banyak galeme dengan galemak nasi bercampur ciri caca oh itu kalau tak niaga lalu sana ya kalau mati sana di dalamku oleh la ilaha illallah
la denyo tubuh diterima oh tanah selamat dan lenyo nyawa Allah berpulang ke Allah aku nabi kita masuk surga oh jangan wahai sahabat Allah ditolak nasu dari kami aduh dari topan lelai singgala enamulo para atamu dari panah lade arjuna bila ganega aduh lelai orang lelai balawan ialah disuruh kunjung balawan ladenyo padi konco ahli pulo dilai bapak nalai mo jantan samo tino lai pasiala desa batam maduman anangko lai surang ate gadina surang makati sampono na surang la bujang sekenan na surang bujang to olenyo gala malin surang gala bai ai koto samo dari kayu tanah dari kami aduh lelai iyo melayataka atido namun kanda iyo malenggang oladi bari iyo de alayo namun kanda maleng gangan lalati bari lagi bari nyoban lapado malam anangko galang jangan labah habibali tu nilai siang jangan labah habita di bidang lada iyo agamo la iyo Islam agamo la iyo nyokito andalay away la iyo sudaro
nilai mati na iyo didompak, jangan na iyo nyonyawa, jalan na iyo nyonama, ini na iyo peroman, menjadi na iyo nyosandi, la iyo sajada, ayat la iyo terjoli, nilai suma la iyo sawahu, para manda iyo nyorabi, wala pakola iyo nyopihi, o dengan yamin ruhihi, laisa masola iyo nyotuhan, menjadilah iyo keinsan, ay awal laika jadian, karagilah dah iyo nyodian, iyo nyonutupan, masuklah iyo di sana, laisa masuklah dah iyo nyo air, targinang lada iyo nyo konta, yang pekulo la iyo nyo hari, ay natupala iyo sama ko, ay kaulia la iyo nyo itu, malaika la iyo latibo, menjadilah iyo kanudupan, Allah Ta'ala iyo namo, le arati na iyo Allah ko, ay darala iyo sama to, ampi puluh lada iyo nyo hari, sama to da iyo Allah ko, la iyo dibuwe, menjadilah iyo nyomodga, relayam pela da iyo bulanyo, ay bilangan lada iyo nyo sudah, olay pela bulanyo, ako bilo nalapano, nilai satu'y ay 20, itu oleh Tuhan lada iyo manyuruh iyo malaikat ay manjapui lada iyo nyo aru ilai manjapui la iyo nyo nyawa ay ka untuk lada iyo nyo kubur dan nanti Allah lada iyo nyo olay nyawa lada iyo tataru ilai junul lail Muhammad ay salang katapiyo lagi masola iyo nyo itu ay malaikat lahembuskan oh dikiulay kanyawa oh kadalam denyo badan sama soela dikandung enana pela iyo nyo bola layang gotol iyo bagara oh balahan lada iyo nyo ola lingo ola mandanga oi bada ke lada iyo nyo dake nande tanggan lada iyo kamuluy olai kati lada iyo balipe
Ibrahim. Oh begitulah ialah sampai. Tuhan, oh yang asuh karano, lalu dayo, lainyo setan karano, lainyo setan karano, lainyo setan, oh lalemus wahala yang kontan, jarang jarang, oh ketalu po nalade bala, jarang lalemus kalu po nalelawa, lalemus walay jola wala ba ito, lay pasaran lay ayah. Ananyo puno di lupo Laika jangan lagi Jangan gitu pengajian lainnya gitu sama to ay bayangan oh lada puno lainnya suci jalai taat lainnya jajan laikumu lelai datang yang itu lade bapaknya lade kurang oh asuhan lade kurang alati kana kaagamu Itulah dan itulah sababnya Itulah itu nan sababnya Oh dalam mangkul adanya kumu Itulah sampai nan duraku Laka Tuhan tidak patuh Itulah sampai lagi menjadilah si kafir yang kumu alai sama Ala disi yang larimbun Ladi tutua ay soal Pengajian sekian Ladi dubuh lai sekian Ladi daulu Sakian dalam dahulu dari kami nana berdua dari topan malah tinggalan mula-mula para tamu dari pandahalan Arjuna hai bilangan lang kedua sebagai lai sambuangan nana putui lai nyojako nana putui lai batang buah pasaran lagi ya solan biasa diada biasa lagi ada di limbago ada niyo denan no sapu sako iyo denan lamo baca patang niyo la denyo basitan tunan niyo bajalan rayo tapi yang niyo elanyo mandilai baru mahai denyo tanggo sampai nang niyo la sekarang lai bapakai kan denyo ju niyo demi permintaan dan malenggang
denyo caku Malalabakan nalaikan bana iyo kakaminan de badu kabakenan iyo kamana kan iyo sifat de kami badu memang kamana kana kontan den nalai kami hai kadonyo memang yo kandala kabakan datan tunan iyo biasa sajo biasa yo denyo bana yang taro kitulah tatamu kitu kana denyo denyo mama kaminan ninda kabai tuang jo aku lagi iyo nala dewa mak jo kami yo jangan bare tuang pulo nalai ko anak latakan ayo nalai suruh andenyo sajo dena pagi pula denyo banyak kita iyo nala jo kitu aku lagi kata rumah tangga memang kadang yo amplopnya Biala denyo banyak amanakan di dalam jomblo kalau rumah tangga tantulah kadang biaya hidupnya kalau nanti yo masih jomblo perai sajonda apo tantu kami oleh kamari manompang dan joe kawan pulo dena manumpang lah denyo bana mangko sampai yo dekatiku iyo itu nalawe jangan yo kamana kan kita eko ado joe natania nande malenggang denyo jako tantu iyo kamana kan ninda yo pulo kababaso baso biala denyo isu akamana kan kabakanda apo kana yo kabakanda iyo ele sana samo kito tanda iyo denyo bana yo kamama lanyo ako kurang iyo lande kurang nyoba kanda dicarikan denyo jodoh alayo adonan letasu bakanda ditolong denyo sajo kalau indah ado de basu tantu karantau yo de pai yo salai mama lenggang yo beko bahibo atijo nanan yo jorela hati mama manarimo tolong yo kamana kan suko ko ina iyo nalla jo pitih jo tanah ko kan jadi hijau kalau di kalian di kampung memang lunju ele tasu Tikonan niola de basu pipa tahurang hai minanangku anak iyo nalla di pangku kamana kan di pimbiang pulo bisiko iyo la di fungsinyo iyo ay wahai mama amo iyo denyo sara kan la iya do de mangato rasaki iyo elenyo mama tasangkui di kamana kanyo ko rasaki iyo kamana kan di mama saku la taanyo Bisano iyo la de nyobana memang gajinya de bahasu de nalayo sana lanyo mama iyo sampili de baeko Ele salah salamonang ko alunado basu nan itu karano sifat di badan nambo memang malengga yo surang sajo nanay apo lagi sifat yo la de ambo samanja ay iyo ay dahulunyo sampai lah de nyo pulo di kayu tanah madu malenggang nyo layo begitu lanyo pinta asara to iyo nalhajo pintu iyo itu lawe jangan dari kami iyo ay nan bahadu layo kat dalam lesa
nyo bisu saja dipikirkannya. Kalau nangiyo di mungko puro matantuna adonai istimewanya. Ane nalai sale ande nyo saja rasa kiam bukan kula baik koto. Iyalai begitu bana sabana jaleh de ambo. Kalau lagi itu bisa melanjut di anak kunco. Iyalai begitu bana nanjo kalau yo dikiro. Bujang nanjo bujang tolen nyo. Takian yalawe jangan. Di akakanan mangambang lani curito. Ay kalau lagi rantang panjang dan buru ajuho tasuo. Iyo elo naladi puntalay sa gadang lapundo urundo. Lay nasanang lagi nyoban na asaju adila dalandado. Lagi ba ahlan ng karanta alan nilay ba ahlan ng kasiro. Aba iyo na nakasanang lakasaju adila dalandado. Talabihan na akito nang dalam sa kijuo. Di dalam layo sa kiliyaw lay bakan da ajuo. Lay tupayo nanyo sa kinanggan sampai lay taraso. Alaso kayo lay naluko lay na chapi lay masyanyo. Lay tanto nalakatibig nalakasabadan nalajoro. Alayo libo kayi boran lay manjalang lamatulalo. Ako lagi rang disiko lade panghibur lakasamonyo. Anilay orang lada paguraw lay samanja lada ulunyo. Disiko lade nyo kami lade rumi kambari bedo. Kini jo irama mina Lapatan nalajoro. lay irama layo minang lada lay irama nalamo. Semua iyo lade pun lamu lay mantap lade pun ninyo. Iya iyo nyobana jo lagu iyo nan lamo. Jo lagu lamo di bari juo. Masonyo kito kene lada ulunyo. Oi di bari juo. Teman di dalam hati, di dalam dado, banda malenggang di pari nyojo, di pari bana sapatah jojo, oh sapatah jojo. Mimpi marason dan mimpi rasonyo indah tijayo. Ungonan dulu diikuti orang, suruh babalia katampu amalan. Oh, katampu amalan. Dulu suluh ma bapa damakan diharo cahayo bulan. Bulan hilang adalah panjalan, sayang suluhlah denai padamkan. Oh, iladen padamkan. Biarlah denai bakalang tanah, makalang malu dan datang. Biarlah denai babu tia tulang, babu tia mato di kayu tanah. Nggak mungkin Tali baulang jali. nggak mungkin Nggak mungkin di kampung ambo koko kakawin. mimpi raso mimpi rasonyo indah pijayo ungonan dulu diikuti orang sayang Mabanya baan. Oh, iladen padamkan. Suluh bapadamkan. Diharo cahayo
sayang. Oh